إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. قواعد الأربعة. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан цӀарца ша къинхетаме а, къинхетам беш волчу. Ар-Рахьман иза массарна а къинхетаме верг бохург ду, амма цхьана дозан. Ар-Рахьим иза цхьаболчарна къинхетаме бохург ду, амма доза а доцуш. Ар-Рахьман иза къинхетаме ву бусалбанна а, керстанна а, амма дуьнен чохь. Ар-Рахьим къинхетаме ву иза бусалбачу нахана, керста нахана воцуш, амма гуттаренна. أسأل الله الكريم, ша доьху АллахӀегара, ша волуш волчу комаьрша, رب العرش العظيم, иштта ша волуш волчу Ӏаршанна Да а, Дела а. Ӏарш хӀунда олу аьлча, хӀокхо Ӏарш иза Дала кхоьллина долчу хӀокху Ӏаламашаха массо а хӀуманах уггар доккха хӀума ду. Цуьнан диъна долу хьадис ду ша, хьадис и муха ду аьлча, хӀара вайна гуш йолу хӀара стигал, хӀара стигалла шен тӀехула йолуш йолчу шолгӀа стигаллан хьалха эрна ара кхоьссина долу шай санна жима ю. Цул лакхахь йолуш йолу стигаллан хьалха шолгӀа стигал ю иштта жима. Иштта йоьалгӀаниг, пхоьалгӀаниг, ялхалгӀаниг, юха ворхӀалгӀа стигаллан хьалха, и ялхалгӀа стигал иштта эрна ара кхоьссина долу шай санна жима хӀума ю. Иза иштта хӀума йоцург ю Ӏаршан хьалха. Ша вуьшта Ӏарша Ӏалам кхоьллина аьлча, Ӏаламан чу догӀуш дац, вуьшта Ӏеламчу нехан Дала дуьххьара кхоьллинарг Ӏарш ду, я къолам бу аьлча, и шиъ а иза а дуьххьара, иза а дуьххьара кхоьллина ду. И тӀаккха и муха нисло аьлча, къолам иза Дала дуьххьара кхоьллина долу Ӏаламах цхьа хӀума ду, Ӏаршан лахахь долу. Ӏаршан лахахь долуш долу хӀума аьлча, Ӏалам аьлча, Ӏарша цу чу ца йоьду боху. Ӏарша иза, хӀунда аьлча хӀара Ӏалам цул лахахь долу дела. Ӏарша цу чу ца йоьду боху. Цу кепара Дала кхоьллина долчу массо а хӀуманал хьалха къолам бу кхоьллина Ӏаршан лахахь долчу хӀуманах. والله أعلم. أن يتولاك في الدنيا والآخرة, хьан долахь хиларна сатуьйсу ша дуьне а, иштта эхарт а. Аьлча АллахӀа хьоьца гергарло дӀатасарна сатуьйсу ша дуьненахь а, эхартахь а. ХӀунда аьлча, والله ولي المؤمنين, АллахӀ ша гергарло бо ийман диллина болчу нехан. Нагахь санна АллахӀа хьоьца гергарло дӀатасахь, хьуна цхьаьллиг цхьа хӀума оьшуш дац, хьан ша долу гӀуллакх кхочуш хуьлуш ду. Цундела боху хӀокхо, цо хьоьца гергарло дӀатаса дуьнен чохь а, иштта эхартахь а. ХӀунда аьлча дуьнен чохь хьоьца цо гергарло дӀатасахь, хьан аьтто бен хир бац, хьо даиман токкха хир ву, муьлххачу хьолехь а ийманах. Оцу кепара эхарт дийнахь хьо паргӀат хир ву. Ма-аллара Дала, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Царна кхерам хир бац дуьнен чохь, я уьш холчахь хӀуьттур бац эхарт дийнахь аьлла. وأن يجعلك مباركا أينما كنت. Иштта ша доьху Делега хьо хилийтархьама беркате хьо миччанахь валахь а боху. ХӀунда аьлча ша ийман диллина волчу стеган сифат ду миччанахь валахь беркате хилар. Иза пайхамарийн гӀиллакх ду. Ӏийсас ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Ша беркате ву, миччанахь ша хилла валахь а боху Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Миччанахь валахь а ша беркате ву. ХӀунда аьлча бусалба стаг миччанахь валахь беркате хила везаш ву. ХӀунда аьлча бусалба стаг миччанахь валахь Далла Ӏибадат деш хила везаш ву. Далла Ӏибадат дар иза беркат ду. Далла Ӏибадат дар иза беркат ду, Делан кхел яр иза Ӏибадат ду. Масала, 40 шарахь я 40 дийнахь догӀа догӀучул а гӀоли ма ю, цхьа оцу Делан кхел кхочуш хилар. Аьлча, цхьана шина стагана юкъа цхьа дов доьлла, и цаьршинна дов къастадар. Хьо харц ву аьлла, Делан шарӀица дов къастадар, иза беркате ма ду, 40 шарахь догӀа догӀучул а. Цундела боху Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Аша нагахь санна шайн гечдар дехахь, Делегара шу дохко довлахь, тӀаккха Дала шуна тӀе кӀела догӀу доуьйтур ду беркате. Доьзал лур бу шуна, рицкъа лур ду шуна. Цо хӀун гойту аьлча, тӀаккха беркат хуьлу Делега тоба дар, Делегара гечдар дехар. Иштта бусалба стаг беркате хила везаш ву ша миччанахь валахь. Миччанахь валахь, цуьнан шен Ӏибадат цхьатерра хила дезаш ду, Ӏибадат цо дита мегаш дац, масала, хӀокхахь хилча ламаз де, догахь валахь ца дичи хӀумма дац цунна, иштта дац. Хьо миччанахь валахь ламаз дийр ду ахьа, хьо муьлххачу хьолехь валахь ламаз дийр ду ахьа, хьо муьлххачу хьолехь валахь бусалбачу нахана гӀо дийр ду ахьа, хьо муьлххачу хьолехь валахь ахьа, муьлххачу меттехь валахь керста нахана дуьхьал хир ву. Хьайн ницкъ ма бу цхьа шеко йоцуш. Амма доцца аьлча, бусалба динна хьо миччанахь валахь хьан пайда бохьуш хир ву хьо. Хила йиш йолуш вац бусалба стаг хӀокху меттехь гӀо деш, догахь гӀо ца деш, хӀокху меттехь шегара пайда болуш, догахь шегара пайда ца болуш. Малх миччанахь хилчи кхета, къегина серло йохьуш, йовхо йохьуш. Эс кеппара бусалба стаг хила везаш ву, цул а чӀогӀа даиман серло йохьуш, йовхо йохьуш. Дала иштта кхечанхьа ма-аллара: «وجعلنا له نورا يمشي به في الناس». Эс стаго ийман дуьллу, йо, ийман диллинчул тӀаьхьа и стаг эс шен нуьрций лела нахана юкъахь. Цо масал хаза гойту нахана: къамел, вахар, вар, болар, куьг кховдар, вистхилар. Эс шен гӀиллакхций цо нахана диканиг гойту. Эс кепара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и муха вара аьлла хаттар дича, цо аьлла, жоп луш, иза лелаш долу Къуръан дара аьлла. Аьлча беркате ву и массанхьа даиман шегара дика хӀума бен ца долуш, дика хӀума бен ца олуш, дика хӀума бен ца деш. Цундела боху кхо: «ويجعلك مباركا أينما كنت». Иштта ша доьху хьо хилийтархьама, даиманна беркате хьо хила, хьо миччанхьа валахь а. ХӀунда аьлча бусалба стаг ша миччанхьа валахь а хила везаш ву беркате, бусалбачу нахана, бусалба динна. «ويجعلك ممن إذا أعطي شكر». Иштта ша сатуьйсу хьо хилар, хьо хилийта Дала, хьо миччанхьа валахь а баркалле боху. Дала кхечанхьа ма-аллара: «أن اشكر لي», баркалла ала шена боху Дала. «ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه». Ткъа амма мила валахь баркалла олуш верг, цо шена олуш ду и баркалла боху Дала. Нагахь санна, «ومن شكر لأزيدنكم». Мила валахь шена баркалла олий, ша цунна кхин алсам тухур ду боху Дала. Нагахь санна хьуна тӀе цхьа дика хилча, цхьа аьтто биъча хьан, хьуна цхьа беркат хилча, ахь Далла хастам бой, Далла баркалла олий ахьа, тӀаккха Дала хьуна ша делла долу дика кхин алсам доккху. Амма нагахь санна ахь баркалла ца алахь, тӀаккха ша делларг хьоьгара дӀадаккха там бу. Доцца аьлча, ахь нагахь санна баркалла мел олу Далла, Дала хьуна ша делла долу ниӀматах хьо кхин алсам воккху. «وإذا ابتلي صبر». Иштта, нагахь санна Дала хьо зийча, хьо даиман собаре хилар сатуьйсу. Ша Деле доӀа до ша боху кхо. ХӀунда аьлча стаго ийман диллинчул тӀаьхьа даиман цо дан дезаш дерг собар хуьлу, хӀунда аьлча Дала иза зуьйр волуш ву. Ма-аллара Дала: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن الكاذبين». Моьтту нахана шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа шаьш зуьйр дац. Шул хьалха дӀабаханарш зийна, цигахь шена гуча а бевлла, баккъал и аьлла диллинарш а, и шаьш ийман диллина бохуш болу пуьчбуьтуш берш а. Боху Дала. Цу кепара ийман диллинчул тӀаьхьа гучубовлу баккъал ийман диллина болу нахах а, баккъал ийман ца диллина болу мунафикъ нах. Цундела бу уьш гуттар а чӀогӀа лахара тӀегӀан тӀехь жоьжахати чохь хир болуш. Дала кхечанхьа ма-аллара: «والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر». Дуй бууш боху Дала, баккъалла ша долу адам лахара тӀегӀан тӀехь ма ду, аьлча сийсаз хилла, шаьш боцурш а цигахь боху вовшийн собаре кхойкхуш. Аьлча ийман диллина болчу нехан сифаташах цхьа сифат ду, цара вовшийн собаре кхойкхуш хилар. «والصابرين والصابرات», боху Дала кхечанхьа, собар деш болу божарий а, собар деш болу зударий а. Ша собар кхаа декъе декъалуш ду: «الصبر على طاعة الله», собар дар Далла муьтӀахь хилар тӀехь, «الصبر على معصية الله», собар дар тӀехь Далла Ӏеса ца хилар тӀехь. الصبر على مقادير الله. Иштта собар хилар а, Дала хьуна къудрат яздина долуш долу хӀуманна. Масала, лазар, тӀом, гӀайгӀа, бала, сингаттам, цу хӀуманна собар до ахь валарна. وإذا أذنب استغفر. Иштта къа латийча ахь гечдар а доьхуш хьо хиларна а сатуьйсуш а боху, доӀа до ша. ХӀунда аьлча вай хӀинца ма аллара: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Ша элира цаьрга гечдар деха шайна, тӀаккха Дала шуна гечдийр ду шуна аьлла. Амма цара гечдар ца дехира, цундела Дала уьш ша хӀаллакбина. Дала кхечанхьа боху, ша цхьа и юрт хӀаллакйийр ма яцара, уьш бан болуш шегара гечдар доьхуш. Доцца аьлча, Дала шегара гечдар доьхуш волу стаганна гечдар ца деш дац. Дала шегара гечдар доьхуш мел волчунна гечдар деш ду даиманна. Цундела ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьадисехь, АллахӀа буьйсанна кхоалгӀа декъа охьавуссу шен луъучу кепара, шен воссарехь, цо цигахь ала а олу: мила ву шегара гечдар доьхуш, ша гечдан, мила ву шегара доьхуш, ша дала, мила ву ша кӀелхьарваккха бохуш, ша кӀелхьарваккха аьлла. Доцца аьлча, нагахь санна гечдар доьхуш валахь, Дала гечдар доьхуш верг цхьаллиг цхьаъ ма ца витина Ӏадда, гечдар цунна ца деш. Амма гечдар цо деха деза ша валале, حتى أن يغرغر, шен са хьалаозадалале. والله أعلم. فإن هؤلاء الثلاثة عنوان السعادة. ХӀара кхо хӀума дара хӀара, ша бух я бохамаш а декъала хуьлуш волу стаг, иза собар ду, иза Делегара гечдар дехар ду, иза баркалла алар ду. والله أعلم. اعلم أرشدك الله لطاعته. Хаийла хьуна Дала хьо нисварга шена муьтӀахь хилар тӀехь боху кхо. أن الحنيفية ملة إبراهيم. Ва ма везара Дела цхьаъ вар иза бу ИбрахӀиман пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ. أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين. Иза ду ахь АллахӀна Ӏибадат дара, нийса цуьнан дуьхьа, и цхьаъ цунна, и воцчунна кхечунна да ца деш, له الدين, цуьнан динехь. Аьлча, хӀора ийман диллина волу стаганна, хӀора адаманна тӀехь ду Ӏибадат дар АллахӀна цхьанна, цуьнан дуьхьа, цо бохучу цуьнан динехь. Цо хӀун гойту аьлча, ша Ӏибадатан шиъ бехкам хилар. Дуьххьарлерниг ахь деш долу Ӏибадат, иза Дала бохучу кепара ду, шозлагӀа ахь деш долу Ӏибадат Делан дуьхьа ду. Нагахь санна Дала бохучу кепара долуш Делан дуьхьа дацахь, Делан дуьхьа долуш Дала бохучу кепара дацахь, Ӏибадат къобал дац. Цуьнах мела ца хилар совнаха цуьнах къа хир ду. Делан дуьхьа Ӏибадат ца дар, иза ширк хир ду. ТӀаккха Дала бохучу кепара Ӏибадат ца дар, иза бидӀат хир ду. БидӀат иза цкъа-цкъа ширкал хьала долу, цкъа ширкал хьала ца долуш волу. والله أعلم. وبذلك أمر الله جميع الناس, и хӀуманна тӀехь дина ду Дала омра массарна. Дала кхечанхьа ма-аллара: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء, боху Дала. ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك الدين القيمة. Царна кхин цхьаллиг цхьа омра ма дацара дина, цара АллахӀна дан ма дезара Ӏибадат далний бен. مخلصين, доггах, له الدين, цуьнан динехь. حنفاء, ва ма везара и Дела цхьаъ веш. ويقيموا الصلاة, юха ламаз до цара, ويؤتوا الزكاة, закат ло цара, وذلك الدين القيم, и ду и баккъал нийса долуш долу, шена чохь декъал хуьлуш волу дин, боху Дала. Цундела Делан дуьхьа, Дала бохучу кепара хила езаш ю Ӏамал. Ша дуьненан хӀуманнахь массо а хӀума хьанал ду, бух баллалца и хӀума хьарам ду аьлла. Амма Ӏибадатехь массо а хӀума хьарам ду, бух баллалца и хӀума хьанал ду аьлла. Масала, Ӏибадат хьайн луъучу кепара деш дац ахь. Хьайн луъучу кепара ламаз ца до ахь, хьайн луъучу кепара марха ца кхобу ахь, хьайн луъучу кепара закат ца ло ахь, хьайн луъучу кепара хьаж ца доьхку ахь, хьайн луъучу кепара Дела цхьаъ ца во ахь. Дала ша муха цхьаъ ван веза билгалдаьккхина ду, ахь ширк муха хуьлу билгалдаьккхина ду, ламаз муха дан деза билгалдаьккхина ду, марха муха кхобу билгалдаьккхина ду, муха духа, муьлхачу хенахь кхобу. Оцу кепара хьаж цӀа муха доьхку, маца доьхку, цуьнан шен, ша долу хӀума билгалдаьккхина ду, закат иштта маца ло, мел ло, хьанна тӀе ло билгалдаьккхина ду. Масала, хьан мел дукха котамаш хиларх закат лур дац ахь, хьан мел дукха говраш хиларх закат лур дац ахь, хьан мел дукха жӀанк, хох, Сан хьарам сехкхаларх закат лур дац ахь. ХӀунда аьлча Дала билгалдаьккхина ду закат луш йолу хӀума. Хьан мел дукха нераш хиларх закат лур дац ахь, масала. Эцу кепара Ӏибадат, хӀокхунна тӀера хӀара хӀума де аьлча, ахь цигахь бух бало безаш бу. Масала, кӀа тӀера закат ло аьлча, хьан бух бу. Нерсан тӀера ло аьлча, хьан бух бац. Цу тӀе лур дац, кху тӀе лур дац. Аьлча иза Ӏибадат ду, закат далар иза Ӏибадат ду. ТӀаккха Ӏибадатан бух хила беза. Амма кхидӀа йолу хӀума шайги хьанал ю, бух баллалц цигахь иза хьарам ю аьлла. Масала, хьуна бух оьшуш бац, кхокху хьанал бу аьлла. Хьуна бух оьшуш бац, хьарам ю аьлла бен. Масала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша билгалдаьккхина кхин цхьа хӀума ду. Масала, кӀомсар егги, маӀаш егги, маӀарш егги хьарам ю аьлла. ТӀаккха шайги хьарам хуьлу, амма кхин цхьа бух баллалц цигара, масала, хӀара хӀума хьанал ю аьлла. Масала, пхьагали маӀарш ю, амма и хьанал йина. Эцу кепара боккха моьлкъа бу, цуьнан маӀарш ю, кӀомсарш ю, амма и хьанал бу аьлла бух бен. ТӀаккха иза хьанал хуьлу. Аьлча тӀаккха кхин керла далил догӀу, хьарам йинчурах хӀума хьанал еш и схьадоккхуш. Валлаху аӀлам. Дала хӀун меттахь кхидӀа хьан боху тӀаккха, «وخلقهم لها», аьлча Дала кхоьллина ду и адам эцу хӀуманна. Муьлхачу хӀуманна? Ӏибадатан. Дала нийса адам кхоьллинарг цхьа хӀума ду шен хьокъехь. Иза Ӏибадатан. Дала адам яа ца кхоьллина, мала ца кхоьллина, зударий бало ца кхоьллина, хӀусамаш яа ца кхоьллина, аьлча Дала адам дуьненан кхоьллина дац, Дала адам кхоьллина ду Ӏибадат дан. Цундела зуда ялар, кхидолу хӀума и шолгӀа, кхоалгӀа, диъолгӀа, итталгӀа тӀегӀан тӀехь ду. И зуда ялар динехь коьрта хӀума делахьара, масала, Яхьъя-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамнана ялийна хир яра. Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хенахь хӀусамнана ялийна хир яра. Яхьъя-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьнен чул дӀа а вахана, зуда ца ялош. Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала хьалаваьккхина зуда ца ялош. Амма и охьавеъча цо ялор ю, валлаху аӀлам, вай дуьйцург хӀун ду, ялор коьрта хӀума хиллехьара, иштта и пайхамар а, Ӏалайхиссалату вассалам, динехь. Я кхеболу Ӏеламчу наха а, лаахь а ца лаахь а ялийна хир яра, хӀунда аьлча и коьрта хӀума долу дела. Масала, лаахь а ца лаахь а тӀом ма бойзу Делан некъа тӀехь, къа ма хьоьгуьйту. Кхоьруш а, лазош а, дӀакъевллаш а, хӀунда аьлча и тӀехь долу дела. Амма иштта и тӀехь хиллехьара, тӀаккха цо важа а дина хир дара. Амма и иштта тӀехь дац. Дала хьанал дина хӀума ду иза, амма шен цхьайолу меттехь цхьа шеко йоцуш важиб хуьлуш ду иза, вуьшта шен ослехь иза хьанал ду, амма тӀедиллина дац и. ТӀедиллинарг Дала шена Ӏибадат дар ду. Ца дича вала а ца волуш, дича меле а хуьлуш, ца дича керсте а хуьлуш. Дала тӀедиллинарг иза Ӏибадат ду. Цуьнан бух: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац я джинна а, я адам а шена Ӏибадат данне бен. Аьлча нийса Дала хьо кхоьллина долу бахьана иза ахь шена Ӏибадат дан. Цундела хийла бусалба стаг велла мацалла, хьогалла, беркъа, къе. Цо хӀун гойту? Коьрта дац иза вуьзина хилар, тӀаккха хьогалла йоцуш хилар, хӀусамаш яккхий цуьнан хилар, и коьрта дац. И хуьлуш хуьлу, ца хуьлуш хуьлу. И хӀуманаш хьанал ду, амма коьрта хӀума дац уьш. Дала шен луъучунна ло хӀусам, шен луъучунна ло могушалла, доьзал, хӀусамнана, бахам, ца луъучунна ца ло. Уьш хилча декъаза хуьлуш, ца хилча декъаза волуш дац. Уьш хилча Далла герга воьдуш, ца хилча Далла гергара дӀавоьдуш дац. И жуьгташа олуш хилла и, шайна бахам белла, тӀаккха шайна шаьш Далла дукха деза. Дала царна хаа гӀайтина, бахам балар шена дукха везаш ца хилар цхьа а. Аьлча шена ца везачунна а ло ша бахам Дала гайтина. فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته, хьуна хиъначул тӀаьхьа АллахӀа хьо кхоьллина хилар шена Ӏибадат дан, فاعلم, хьуна хаийла, أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد. Ӏибадатах Ӏибадат ца олу, нагахь санна ва ма везар Дела цхьаъ веш хилчи бен. كما أن الصلاة لا تسمى صلاة إلا مع الطهارة. Олуш ма-хиллара, ламазах ламаз ца олу, нагахь санна ламаз карахь дацахь. Аьлча, масала, цхьаъ ламаз карахь доцуш дӀахӀоьттина. Цо ламаз дина, дан ма дезара. Амма ламаз карахь доцуш, рукуъ, сужуд, аттахьия, фатихьа, цуьнан ламаз кхочуш хир дуй? Цуьнан ламаз кхочуш хир дац. Ахь цуьнга эр ду: «ДӀавало, хьайн ламаз эций ламаз де, хьан ламаз ламаз дац», эр ду ахь. Хьуна цунах бала цхьаллиг цхьа меле бац, цул совнах цхьаболчара ламаз карахь доцуш ламаз дар керстанал ду аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, эцу кепара Ӏибадат Ӏибадат дац, Дела цхьаъ веш и вац. Цо хӀун гойту? Керстаго мел чӀогӀа сагӀа даларх, ламазнаш даларх, ламазаш дарх, марханаш кхабарх, иштта кхидӀа а, царна цунах бала цхьаллиг цхьа пайда бац. «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا», боху Дала. Шена тӀе баьхкира и нах а, лаьмнаш санна яккхий йолуш йохьуш, меланаш бохьуш, амма ша уьш мохо дӀасакхоьссина йолу чан санна дӀасакхоьссира. ХӀунда? Дела цхьаъ вар дацара церан цуьнца. Иштта элчане аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хӀусамнанас шен гергара иштта цхьаъ вийцча чӀогӀа сагӀа лора цо аьлла. И мел чӀогӀа сагӀа луш хилла хьуна аьлча, хьаьж дехка баьхкина болу нах а, уьш лоьхуьйтуш хилла цо шен лайшка. И хьаьж дехка баьхкина болу нах а, хьуна каравахь а, ахь цунна яа ма лалахь а, са шоьтахь а, сан ахчанах, аса хьо ма воккху олуш хилла цо шен лайне. Эцу кепара цуьнан лайш ара а болий, хьаьж дехка баьхкина болу нах кара а бой, хӀокхуьнан чоьтахь а, цо царна яа ма ла, бийша а гӀам меттиг луш хилла, и цара дича, хӀокхо и лай паргӀатвоккхуш хилла, дӀахоьцуш хилла. Амма и стаг жоьжахати ван аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда? Цкъа а Делегара гечдар ца дийхира цо, ва Дела цхьаъ ца вина цо. Цундела Ӏибадатан бух, Ӏибадатах ша дича мела хуьлуш болу бух, иза бу АллахӀ цхьаъ вар, тавхьид. فإذا دخل الشرك في العبادة فسدت. Нагахь санна, масала, де ва ма веза Дела цхьаъ вина цо, Дала ма деза шахӀадат далийна цо. Амма юха цу чу ширк дахана цуьнан. Делаца накъост вина цо. Цуьнан Дела цхьаъ вар доьху. كالحدث إذا دخل في الطهارة. Масала, ламаз эцча, ламаз карара долий хьан? ГӀуллакхе вахча, долу. Эцу кеппара духуш ду боху вай. كما قال تعالى: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. Дан ма дац ширк деш болчу нахана Ӏумрат дан, хьаьжчи маьждигашкахь а, АллахӀана, шаьш бан болуш, тешалш шайн догӀмаш тӀехь керстаналла лийца. Аьлчи, шаьш бусалба боцуш, цара мел чӀогӀа иӀтикафаш дарх, мел чӀогӀа хьаж дехкарх, царна цунах бала пайда бац. أولئك حبطت أعمالهم, цул совнах церан Ӏамалш цара йина йолу йоьхна. وفي النار هم خالدون, уьш даиман гуттаренна жоьжахати чохь богуш хир бу. ХӀунда? Хьаж дехкарх пайда бац, ахьа дуьххьара хьо ширках дӀакъаьстина вацахь. فإن عرفت أن الشرك إذا خالط العبادة أفسدها, хьуна хиъначул тӀаьхьа ширк шена чу даьлча, Ӏибадатан, эцу Ӏибадат дохош дуйла, وأحبط العمل, ахь йина йолу дика Ӏамал йохош юйла, وصار صاحبه من الخالدين في النار, и ширк деш верг даиман гуттаренна жоьжахати чохь вуй хиъначул тӀаьхьа хьуна, عرفت, хьуна хии, أن أهم ما عليك معرفة ذلك. ТӀаккха хьуна тӀехь уггар коьртаниг ду хьуна иза довзар. لعل الله أن يخلصك من هذه الشبكة، وهي الشرك بالله. Аьлча хьуна тӀаккха ширк довза деза. ХӀунда довза деза хьуна? Ахь иза ца дархьама. Таханлерчу дийнахь дукха болчу наха ширк до, шайна и ца девза дела. Дукха болчу нахана ца хаьа, Дела воцчу кхечуьнга кхайкха ца мегий, цаьрга олуш да вац. Къаьсттина деш болу наха олу мухӀли кхайкха. Деха а мега, тӀаккха зераташка эха а мега. Олу, амма и ма де ца олу цу Ӏеламчу наха. Шайна хууш яхь, нах нийса кхетар бац, хӀинца хьалхе ду бохуш. Цу кепара уьш жоьжахати чу тоьтту цара, шаьш царна тӀаьхье жоьжахати чу боьлхуш. Уггар хьалха адамна хаа дезаш ду, АллахӀ воцчу кхечуьнга деха а, кхайкха а, тӀетовжа а мегаш доций, АллахӀ воцчу кхечуьнга хьукам лело, дӀахӀотто мегаш доций, Керстанахана гӀо дан бусалбачу нахана дуьхьал мегаш доций, керстанахана ваша доттагӀа, накъостал дӀахӀотта цунна балха а вахана лела мегаш доций, и шадерриге хилча, цо деш дерг ширк дуй, керстаналла дуй хаа деза цунна. Цунна и довза деза, ша и ца дархьама, дакъаза ца валархьама, боху кхо. وذلك بمعرفة أربعة قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه. Иза ду хӀинца буьйцина болу кхо биъ бух хаар, бовзар. Сийлахь волчу Дала шен жайни чохь хьабийцина болу Къуръанан. Иза вай Дала мукъ лахь тӀейогӀучу дарсашкахь дуьйцур ду, хӀокху меттехь вай сацадо. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.